Oyomo gati yabo baria bakorigia ebirogo bi'okogabagana ime y'Ekaunti ya Nyamira, omanyekete buna Gideon Nyakundi nigo bono anyarire gakoboria abanasiasa koeneki buna ngokora bare siasa chiabo ase enchera y'omorembe bose obochori obonene bogochia gokorekana omotienyi o gatano na gatato. Nigo chingaki echio aboria abasae mbabase gwancha gotumekwa ase ogotorana na koreta chiburaburu ase Ekaunti ya Nyamira na koboria abanainchi gose abarai baria bare ase ebirogo gotasoana na siasa Aane nekero keria obochori obonene bogochi gokorekana. Omoriki oito omanyekanete buna Brighton Makori noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Namatuko 90 okatigarete gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga ase abarai ao ao beariganetie gochia ase obochori obwo. Ase ekaunti ya Nyamira ekerogo ki'obogabana nigo bono kendete gotwara okong'usa okonene magega y'abarai ao ao Gwesokia na gochia korigi ekerogo ekio. Oyokorigi ekerogo ekio, Doctor Gideon Nyakundi, nigo bono aboririe abamenyi b'ecounty ya Nyamira gwesokia na gochia komosiira ase ase okomobeka koba omoraai ogatato ase ecounty eyio. Ng'ong'inyore tarehe tisa omotienyi onane, Doctor Gideon Moseti Nyakundi ere na kosaba are ekura yabo yao buna omogabana o Nyamira County. Kagokwana negetaseni kia Ndisi TV nigo bono Anyarire kagosegeta abasae gwetanga gotumekwa nabanasiasa baria beganeretie amaya. Nare koba tokorigia chikura chiaito ase enchera enyororo, abanto baria bagotumeka abasae abake kobaa chichang'a, kobaa chinyasore, gwasangia bakoburuga-buruga, tiga toire ng'ora, nonye nabarai baria bagokwana bobe igoro y'abarai bande, bakoba demean, bakorora ng'a barabwo mbari barai, toire totige egento eke nekebe. Kera omorai aonie chisera chiaye. Boigo Doctor Gideon nigo atebire buna omorembe notakeire korarigwa ekero tokogenda ase obochori obonene. Tiga tokore obochori bwaito ase chinchera chintoererwe, ekero tokorigia chikura chiaito Kenya engima, ekiagera Kenya eye ntoyetagete mambia na mambia ende, tiga abanasiasa bakore esiasa enyororo ase okorigia chikura chiabo. Gideoni boigo nigo anyarete akoboria abarai ao baria bare ase eserekari gotoesoanania ase siasa y'ekaunti eyio ane nekero atebire buna tiga abamenyi b'ekaunti eyio koegwa ribaga riabene erio gochora abarai baria batagete. Abanto baria bare igoro ase ebirogo biria bire igoro ase eserekari kobua mono, onkobabori ng'a mobase go interfere na elections, mobase go interfere na obochori, tiga omonyamira, tiga omogusii echorere abarai atagete. Moise gochaka ng'a ninwe omonto oyomo otagete gochora omorai agambere abanto aba bonde bonsi pi, omorasari Nyamira yaito pi, omorasari Kisii yaito bobe pi, naende morasari Kenya. Gati y'abaria besokiri korigia ekerogo ki'obogabana ase ekaunti ya Nyamira, Ben Momanyi, oyio ore omobunge o Borabu, Walter Osebe, oyio okabeire omobunge o Kitutu Masaba, Timothy Bosire, oyio boigo nere okabeire omobunge o Kitutu Masaba, Mwancha Okioma nere nigo esokire gochia korigia ekerogo ekio ase Amos Nyaribo, oyio ore omogabana bono iga nere agochia koegerera ekerogo ekio. Nkoripoteria egetaseni kia Ndisi TV korwa ase county ya Nyamira, erieta riane Brighton Makori.